Nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩ saa 12:30 sya kĩokonĩ. Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa, katĩ wa atongoi angĩ, mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmanakomanie na mĩsyĩ vamwe na ala mavithũkĩwe nthĩnĩ wa maandamano ma Gen Z nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũlilikano kanisanĩ wa Nairobi Baptist. Aineena, Kalonzo nĩwaisye kana matukũ 25 ma mwei wa June, ũla nĩ mwai ũyũ, no nginya malilikanwe ta mũthenya wĩ mwanya kũlilikana amũika ala maaisye mathayũ moo mĩatĩanĩonĩ ĩno, ayendekethya mwako wa nthĩ ya Kenya kana monument ya amũika ala maaisye mathayũ moo yakwe, na kũelesya kana maĩ ngũmbaũ ila syeyumĩtye na itaĩlĩte kũla nthĩ ya Kenya. Susan Kavili ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩla kana kĩla matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ maĩle kwĩthĩwa sikũkũ kũlilikana amũika ma Gen Z ala moowaiwe ĩvinda ya maandamano mwakanĩ wa 2024. Aiweta kana amũika asu nĩ ngũmbaũ sya Kenya. We have pronounced ourselves very clearly that the 25th of June anniversaries will be national holidays. In fact, the additional thing is there should be a monument that should be constructed in memory of these young Kenyans who lost their lives. And yet we continue to see these atrocities continue. We hope that Mr. William Ruto, having just recently come from the G7, that he will have acquainted himself with some of the international values that accompany countries that proclaim democracy and the rule of law, that he will have been reminded that Article 37 of the Kenyan Constitution, the right to hold peaceful demonstrations, is a basic right in this country. Aineenea kanisanĩ wa Nairobi Baptist kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na mĩsyĩ vamwe na atongoi angĩ kyathĩnĩ kya kũlilikana ala moowaiwe ĩvindanĩ ya maandamano matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwaka wa 2024, Kalonzo ĩngĩ nĩwaweta kana ĩseso ya kũĩva andũ ala matiiwe nĩ thayũ kana maũmĩa ĩvindanĩ ya maandamano yaĩle kwĩthĩwa na umĩlu. There will be monetary, yes, monetary compensation, which must also be administered in a transparent manner. We still hold the view that the body constitutionally responsible for this is not Office of the President, but the Kenya National Human Rights Commission, so that there will be seen to be equity and justice. Kavindanĩ kau, mũnini ũũ wa president wa tene nĩwakany'a maovisa ma volisi ĩũlũ wa kũtũmĩa vinya mwingĩ ĩvindanĩ ya maandamano ala mavanĩĩw'e ũtwaĩw'a wa kana wa kyumwa kĩĩ. We do not therefore expect the police to be trigger happy again next Thursday, the 25th, because if they are, they will be held responsible, each one of them. We want Kenyans to actually get note of every trigger happy policeman, or of course their superiors, because persons holding the highest responsibility will be held to accountable. These are basic things. Therefore, we do not expect chaos in Kenya perpetrated by the Kenyan police. We want to demand that this government allows the families of the victims and friends to honor these heroes in peace, to honor them in dignity. And we do not want to see any trigger-happy policemen again causing loss of life or any injuries. We have had threats coming from this government. We heard the president himself speak, warning people against coming out on the 25th. PS Omollo, we heard him warn, and now we are hearing all the Kenya Kwanza or UDA politicians across the country issuing warnings against peaceful demonstrations on the 25th. That will be Thursday. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũnini wa President Kithure Kindiki nũthekeeie ngalĩko ya kĩũteti ya ũlei na onthe ala meũweta kana President William Ruto etongosya term ũmwe. Aiweta kana katiba ka nthĩ ya Kenya kanengete President ũla wĩkalĩle kĩvĩla ĩlungu ya myaka 10 ya ũtongosya. Kindiki avikĩte ũthaithinĩ wa makanisa maingĩ kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Soy, kauntinĩ ya Uasin Gishu. Ĩngĩ nĩumisye ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ ala mavangĩtwe ũtwaĩĩsya maandamano matukũ 25 mweinĩ ũyũ wa thanthatũ ma kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ ĩla meyumĩlĩtye kũtwaĩĩsya maandamano maileana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, na vala waweta kana ala makalua nduuthĩ makoosewa matambya mai ma kĩmĩao. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. President, wapi vijana wa two term? Kila mtu nipatie, tuende. Mũnini wa President Kithure Kindiki avikĩte kaũndĩnĩ ya Uasin Gishu kĩlĩonĩ mbunge kya Soy, na vala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi wa makanisa maingĩ nĩwatongoesya mwalĩ wa two term. Aiweta kana vate nzika President William Ruto no mũvaka asinde ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027 na kũminũkĩlya term syake ilĩ. Mtu akichaguliwa kama kiongozi wa taifa, kama rais, apewe miaka 5, afanye kazi, aanze miradi, alafu aongezewe miaka mingine 5 ili akamilishe ile kazi ambayo ameanza. So the constitution envisages a 10-year period for a president to bring policy, to bring programs, not just to start them, but to start them and complete them. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema two, katiba imesema two. We karibu Kindiki we. Kindiki yĩngĩ nĩwavũthĩsya wĩtano wa maandamano ma kũmalilikana amũika ma Gen Z na ala matiiwe nĩ thayũ ĩtina wa mo kwĩkonia nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, vala waweta kana onthe ala meũkwatĩkana mayananga malĩ ya ene nthĩ nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩmĩao. Nashangaa kusikia kwamba wale wachochezi ambao walikuwa wanaitisha maandamano ati kwa sababu ile finance bill imeleta ushuru mpya, baada ya kuanikwa, sasa wamegeuza mjadala, wamesema ya kwamba ni sawasawa, finance bill haijaleta mabadiliko, finance bill iko sawa, lakini tutaendelea na maandamano. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba finance bill na budget na ule mswada wa fedha ilikuwa kisingizio. Wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. On Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya. Na hakuna mtu atatisha sisi, asi tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani, apige kelele yake, jioni aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, msahau. Ngoi ingĩ na ila syatianĩte na Kindiki nĩsyaweta kana maandamano ma mwaka ũũ mena kĩeleelo kĩvithanie, na vala makũlya amũika ũndũ ũmwe na ene nthĩ kwema kwĩkonia nthĩnĩ wamo. That maandamano has no agenda, has no complaint, has nothing. We want to tell them that if they want to seek government, waende kwa raia watafute kura. Kama ni hiyo finance bill, hakuna kitu iliongezewa ya kuumiza wananchi. Kwa hivyo hata sioni haja ya hayo maandamano. Kwa hivyo tujichunge, tusiingie kwa maandamano yenye iko na vitu wameficha pale nyuma. Ni Nilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee, mũnene wa athũkũmi kauntinĩ ya Masaku, Lawrence Ngovi, nĩwamũkũnie malevi mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, aiweta kana Kalonzo nowe mũtongoi e weka ũla wĩthĩĩtwe aitetea haki sya mwene nthĩ kwa ĩvinda yĩasa ateũvũnyanĩa mwene nthĩ wa Kenya. Aineena ĩtina wa ĩseso ya kũmaandĩkĩthya amwe ma ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o ũtongoinĩ wa kyama kya Wiper kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko, Ngovi nũkũlilye Akenya kũmũkwata kw'oko Kalonzo ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na ũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Karo Mũnyoki ena maũvoo. Nionyesheni na mikono. Nionyesheni na mkono ile cha uo, si ndio? Hapa vai uongo, si ndio? Hatudanganya. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũmaandĩkĩthya ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi kwĩsĩla kyamanĩ kya Wiper, mũnene wa athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masaku, Lawrence Ngovi, nĩwamũkathĩĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, na kũweta kana Kalonzo nĩwe mũtongoi ũla wĩthĩĩtwe eyumĩtye kũtetea haki sya mwene nthĩ kwa ĩvinda yĩasa, o na ĩtina wa kwathwa kũnengwa ũtongoi nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, ndaaĩsa kwĩtĩkĩla nũndũ wa kĩũngamo kyake na kũlea kũvuthanĩa Akenya. The number of years Kalonzo has been out trying to fight for fairness in this country, no other member of the united opposition has really been able to sacrifice as much as Kalonzo has been able to sacrifice. When you listen from people from Nyanza, they are saying a time has come for them to pay the debt, because Kalonzo has been able to stand and support Raila for the last 15 years. Kalonzo was there supporting Kibaki. Kalonzo was there supporting democracy in this country. O kavindanĩ kau, Ngovi nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ Akenya kũmũkwata kw'oko Kalonzo ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene wũkĩte wa mwaka wa 2027, aiweta Kalonzo nĩ mũtongoi mũseo ũla ũtonya kũtongoesya nesa nthĩ ya Kenya. When elections were held, Kalonzo has been promised a lot of things. He's been called to come in and work with the government. He's been called to come to be the speaker. He's been promised all goodies, but because of the interest he has for this country, he has declined all this. So I want to ask Kenyans to, for sure, for once, support Kalonzo and see what is this good dream he has for the country. O ĩngĩ, mũtongoi wa amũika kyamanĩ kya Wiper Umoja Julius nĩwakathĩĩa kyama kya Wiper aiweta takyo kyama kĩla kĩseo, na matanavikĩa ĩvinda ya ũsakũani nĩmakwĩthĩwa mena maovisi maingĩ ma kyama kya Wiper ma amũika nĩ kana kwaĩlya kyama kĩu. Wiper Party is one of the best parties that they have got the profile that they sell themselves. At least we are 70% in terms of the youth structures that we have in the whole country. That one is a plus because if you compare it with the 2022, we were around 55% in terms of the young Wiper Patriot offices nationally. Right now we are around 70%. So towards the end of this year, we'll have moved from 70% at least even to something like 80%. That one's a plus. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Mavoko kauntinĩ ya Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũsumbĩ William Ruto nĩwetie kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti yĩ na kĩnandũ kĩ mwanya kya kũthĩnĩkĩa na kũĩvĩa awau ma mbanga sya mĩtũkĩ ndĩvi sya ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya ũiiti kya SHA. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa 95 wa kĩla mwaka wa kĩsese kya ũiiti wa mĩtũkĩ kya St John's Ambulance, ũmbano ũla ũtwaĩĩw'e vomanĩ ya mũsumbĩ kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩngĩ mũsumbĩ nĩwetie kana nthĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩkwĩthĩwa yambĩĩa kĩsese kya mbee kya ũiiti wa mĩtũkĩ kana dispatch center vaa nthĩ ya Kenya mũthyanĩ wa mwei wa mũonza. Aiweta kana kĩsese kĩĩ kĩkeethĩwa kya kũthesya na kumya ũiiti wa mĩtũkĩ na mũno mavindanĩ ma mbanga. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Mũsumbĩ William Ruto aineenea ũmbanonĩ wa 95 wa kĩla mwaka wa kĩsese kya ũiiti wa mĩtũkĩ kya St John's Ambulance vomanĩ ya mũsumbĩ kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, ve na kĩnandũ kĩ mwanya kĩla kĩkaĩvĩa awau ma mbanga na ũiiti wa mĩtũkĩ ndĩvi masivitalĩnĩ nthĩnĩ wa ilungu ya masaa 24, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatetheka na ũiiti wa mĩtũkĩ, na mũno mavindanĩ ma mbanga sya mĩtũkĩ. Under the universal health coverage in SHA, we have also established the Emergency Critical Care Fund, and Henceforth, every accident, when a victim arrives in hospital, the first 24 hours is paid for by SHA for everybody, those who are registered or those who are not registered. And we are on course in providing adequate resources to make sure that that service is available to all Kenyans. O wĩ o vo, Mũsumbĩ aiweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa ũũ wa ũiiti nĩũkwambĩĩsya kwakwa kwa kĩsese kya mbee kya ũiiti wa mĩtũkĩ kana dispatch center vaa nthĩ ya Kenya mũthyanĩ wa mwei wa mũonza nĩ kana kwaĩlya na kũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. Kenya will launch its first national ambulance dispatch center, becoming only the second African country to establish a nationally coordinated ambulance dispatch system. The center, which is scheduled to be launched at the end of July, this is next month, will be integrated into our digital health infrastructure and powered by the Digital Health Agency, enabling faster coordination, real-time deployment, and more efficient emergency response across the country. Kavindanĩ kau, maũndũ makonetye kĩsomo, Mũsumbĩ aiweta kana silikalĩ nthĩnĩ wa mbanjeti ya mwaka wa 2026/2027 nĩyongelete mbesa sya kũkwata mbau kĩsomo kuma silingi mbilioni 702 kũvikĩa silingi mbilioni 784 nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a. Tumeongeza budget ya kusomesha watoto wetu kutoka bilioni 702 mpaka bilioni 784, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Atongoi nzamanĩ ya atumĩa Ekũyũ, akũni ma viasala, amũika na ikundi sya amwaitũ nĩmamũkathĩie ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kĩthito kĩla ũendee na kwĩkĩa kũĩkĩĩthya kwĩna mũuo, ngwatanĩo na maendeeo kauntinĩ ya Masakũ. Maineena ĩtina wa ũmbano wa kũneenanĩsya maũndũ makonetye mũuo na maendeeo mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩmawetie kana ngavana Wavinya nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma aka ala matongoetye na meyumĩtye kũmũthũkũma mwene nthĩ vate kũleela. Karo Mũnyoki nũkũtũelesya. Atongoi aa me kĩvathũkany'o me vo ma nzama ya atumĩa ma Kĩkũyũ, amũika, amwaitũ na akũni ma viasala kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ Ndung'u Mwaũra, na ũla nĩ ũmwe wa nzama ĩsu ya atumĩa ma Kĩkũyũ. Aineena ĩtina wa ũmbano wa Ekũyũ ala mekalaa vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩkĩĩte kĩthito kĩnene kũmũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ o vamwe na kũĩkĩĩthya mũuo na ngwatanĩo kwa kĩla mũndũ, na nĩmakũendeea kũmũkwata kw'oko ũtongoinĩ wake. Kila mtu ajitetee na kivyake, madam amejitetea. Na nimesema tumepewa bursaries, tushapewa. Tumepewa hizi jiko za energy saver, tushawapewa watu wetu. Na hata biashara, we are treated like those other people. Hakuna special treatment. Mkikuyu akilipa kodi, Mkamba analipa kodi, sababu anafanya biashara. Na hiyo biashara tukilipa kodi, hiyo pesa inarudi kwa njia nyingine, either mabarabara, bursary. Amwe ma atongoi ma amanyĩw'a kuma sukulunĩ wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Masakũ o ĩngĩ nĩmamũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kĩthito kya kũnengane mbasarĩ ĩvinda yĩla yaĩlĩte, o vamwe na kũete movundĩsyo ma MYS ala matethetye namba nene ya amũika kwĩsĩla kũkwata ũmanyi ũla waĩlĩte nĩ kana kũkwata mawĩa me kĩvathũkany'o ateũmavathũla. She is working very well and providing bursaries for the needy students, and many have benefited from this. Also, in the attachment and the internship, the policies developed about the attachment and the internship are so much helpful, such that the comrades from different communities who come to study in Machakos get opportunity to study here and are paid for the internship opportunities. O vamwe na ũu, nĩmaweta kana Mwandu Wavinya Ndeti nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma aka ala mena ngelekany'o nzeo ĩtonya kũatĩĩwa nĩ atongoi ala angĩ, o vamwe na eĩtu anini ala mendee na kwĩana kuma vaa nthĩ ya Kenya. One female leader, we see Her Excellency Wavinya Ndeti as an example to also the young mothers, to the ladies, and also to young girls from all communities. She has been a reflection. We have seen shaping, she has shaped us in terms of resilience, in terms of accountability, in terms of even nurturing people from their young age. Kwa hivyo tunaamua ya kwamba kutoka leo, mkono ni kwa kuunganisha watu wote, Wakikuyu wote wa Machakos na Wakamba, kama Gema, tujenge taifa letu kwa umoja na kuongelea mambo zetu ambazo tunajua Mungu ametubarikia. Tujenge nchi yetu na upendo na umoja. Kũgwetha mĩkũrĩra igũrũ ĩ, Eliza rĩkũ ĩ, haĩ oya. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ene nthĩ nĩmakũlilw'e kũĩkĩĩthya nĩ mathoi ma atongoi matanamba ũmasakũa nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmatetewa na kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Wĩtano ũla wumiw'e nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya aĩmi, Engineer Titus Musyoka, kavindanĩ kala eĩkomanĩte na ekali ma wodi ya Kĩteta Kĩsaũ kũtwaĩĩsya ũneenany'a. Titus o ĩngĩ nũtũmĩie ĩvuso yĩĩ kumya wendekethyo mbuloka sya maembe ivetangwe kwa kĩla ũkũweta ta itũmĩaa kĩlĩko kũvena aĩmi. Eyendekethya aĩmi maseũvye ngwatanĩo ĩla ĩtonya ũmatetheesya kũthoosya maembe moo vate kũvenwa. Titus Makau nũkũtũelesya. Aineena akomanĩte na amũika ma wodi ya Kĩteta Kĩsaũ, Titus nĩwamenda ene nthĩ kũsakũa atongoi ala matonya kũmatetea, kũsyaĩĩsya mawĩa ma silikalĩ kwĩanana na walany'o wa mbunge, o ũndũ ũmwe na kũseũvya mĩao ĩla ĩtonya kũmatetheesya kũtetea ene nthĩ. Wenda kũneenea mavata ma andũ maku. Kũneenea kyaũ? Mavata ma kyaũ? Ma andũ maku. Ĩsu yĩtawa representation. Waneenea mavata, na vata ũsu wooswa, wĩa ũsu ũyambĩĩa ũthũkũma. Naku nĩũkũsyaĩĩsya kana wĩa ũsu wakũna kwĩanana nũndũ maũndũ mekĩte ata? Malanĩtw'e. Nĩtaeleanwa kĩu? Ĩsu yĩtawa oversight. Ũsyaĩĩsya wa wĩa ũla ũũkũnwa nĩ silikalĩ. MCA nĩ kũseũvya mĩao. Kũseũvya kyaũ? Mĩao. Mĩao. Ĩsu yĩtawa legislation. O ĩngĩ nĩwendekethya mbuloka sya maembe iiketĩkĩlw'e kũlika mĩũndanĩ ya aĩmi nĩ kana kũsiĩĩa aĩmi kũvenwa, vala wendekethya athooi ma maembe mavikae ikundinĩ sya aĩmi nĩ kana kũĩkĩĩthya aĩmi aa nĩmathoosya maembe moo na thooa mũseo. Oyu maembe matũthĩnisye ũu, nĩtũkũne mbuloka syonthe nza. Tumye mwĩao wa vai mbuloka yĩla ũtũthooa maembe va Makũwe. Maembe onthe matewe nĩ nguthu sya aĩmi, ila yĩtawa cooperatives. Tũkoka tũkew'ana tũkasya maembe maitũ tĩta silingi 15 yembe yĩva? Ĩmwe. Osaa kana wĩka ata? Kana osa. Nũndũ mbuloka ooka, eũka athooa silingi 5. Na waithia ate 15 ũsu ũendaa, waĩlĩte kũtooa. Ĩtaeleano? Na tũyaa, no ĩthĩ ithi tathelelwa va. Titus o ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩwa me metho vala wathingĩlĩĩla ethĩwa ene nthĩ nĩmekũsakũa mũtongoi ũla ũte wa maendeeo, meendeea kwĩkala kĩvindunĩ. Endo ĩthĩa mũndũ nĩwĩsĩ ena network sya ũkusya syĩndũ, ũkethĩa nĩ syĩndũ isyoka katika ward. Na ataema kũsakũa andũ mena kyeni, ĩĩ nĩmũtavye. Ĩkala vaa ngokominĩ. Ũseo ũkethĩa ĩ, ona tisakũa atongoi, taĩla ũsyaasya mo mena potential. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ, sub-kaũndĩnĩ ya Mbooni, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩmendekie kũtaa amanyĩw'a ala maendete kũthi mĩsyĩnĩ ũthũmũonĩ mũkuvĩ na ũngĩ kũola mĩtuo mĩthũku masukulunĩ. Wĩtano kuma kwĩ asomi kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ Rosalia Mumo kuma kũya Matũngũlũ ala makomanĩie kanisanĩ wa AIC Mbũni, vala ĩngĩ mawetie kana mathĩna ala maumĩlĩte masukulunĩ nĩ wonany'o wa ũvalũku nthĩnĩ wa mĩeele ya amanyĩw'a. O ta ũu nĩmendie silikalĩ kũlekasya ilovia sya masukulu tene na kũtetheesya aũngamĩi ma masukulu nĩ kwĩthĩwa, kana kwĩthĩwa na ĩvinda yololo kũendeesya kĩsomo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ndataĩwe. Na asyai, syana nĩsyũkĩte midterm. Nakũlya asyai mose ĩvuso yĩĩ, ma interact na syana syoo, nĩ kana methĩwe na bonding. Na mayĩthĩwa na conversation kana ũneenany'a wa nĩ kyaũ kĩũmathĩny'a, nĩ kana asyai maelewe syana nesa, nasyo syana ielewa na asyai nesa. Na kwa ũu, twĩthĩwa na ũtw'ĩkany'a mũseo wa mũuo vaa Kenya, na mũno mũno vaa Ũkamba kwitũ, na maũndũ ma mĩkomo na ma unrest ma masukulu nĩmeũthela. Nayo silikalĩ na ũtawala nĩkwĩthĩwa na ĩvinda ĩseo mũno na ĩvinda yĩ laisi ya kũea syana na kũendeesya nthĩ yitũ ya Kenya na mbee. Nakwa nĩ kũneena na ndineenie asyai na partnership yonthe ya kĩsomo. One, nĩ kana twĩ worried nũndũ wa kĩla kĩendee masukulunĩ na more ma strikes nthĩnĩ wa masukulu. Na ndyasya, as much as we want to blame i syana, twĩ na blame ĩngĩ twenda kwĩsĩlya the stakeholders na also even the parents. Nĩ kwasya ĩla kana kakwatwa nĩ spirit ya kwenda kũvĩvya sukulu, no twasye discipline ndĩambĩĩasya vaa sukulunĩ, discipline yenda kwambĩĩsya vaa mũsyĩnĩ. Kwoou asyai twosei majukumu ma kwamba kũneena na syana sitũ, tũitae, tũinenge the correct guidance. Kĩla kĩngĩ nĩ kwasya nao silikalĩ nao yĩ na role ya ũplay. Nũndũ syana ila iũ blame sukulu nũndũ wa provision kana syĩndũ itevo vo itembĩke, nĩ kana nũndũ capitation ti ndũme. Kwoou ĩkatũmwa in good time, nao masukulu meũ facilitate nĩ kana wĩthĩe syana nĩsyanewa kĩla ikwenda. Syana iikambĩĩe kũkitĩa nũndũ wa lĩu inaĩsaa wĩ kavanga na nũthũkie. Syambĩĩe complain nũndũ wa small small things, nũndũ namo alimũ mai na mbesa matonya kũ facilitate syĩndũ isu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo wa kĩokonĩ. Nĩna mũvea kwaku nĩ kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa kameme ka mavisa ka Mũtongoi TV. Nĩnĩtwa Caroline Mweni wa Mũteti. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩtha nĩna mũndũ Sasha Betty tiũnengelelya kĩla kĩ mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Maishanĩ lasima wĩthe wĩ metho, wĩsĩ, ũteete ndĩa nene na ũkwatĩtye. Yu nyamũ twĩmĩatha mũkuthũ. Athaũki, yu me kĩwanzanĩ. Mnasema ni one term. Sema one term. Naitũ ĩ, no kũtũma metho, na ve mwanya tũilea kwĩkya kyuo. Tyo mwĩsĩ nyie nĩ wa Wiper. Ngavana wa Masaku wa kyama kĩva? Inyuĩ mwĩ ma Wiper, ti ma Kalonzo. Tũnenge Kalonzo na tũimũnenga asikalĩ make ma Wiper. Andũ matonya kwĩtwa ĩ kyama makewa we na makeka ata? Vaa mwanya waku nĩ mwie nesa wa kũweta ĩ, yo twĩ nzĩanĩ ĩla mbailu, kana nĩtwavotie makwikwiinĩ? We are going to change this country. We have what it takes as a nation. There is no reason why we cannot catch up with Singapore. Si Wakenya twende Singapore. The example of Singapore, Ruto does not know Singapore is a city state. Hii mtu anatubeba ufala. Salukya na Mũtongoi nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 12 kũvika saa 4 sya kĩoko. Ni fire si fire. Nĩ Salukya na Mũtongoi.